Юрий Платонов атынан эстрада государственный театрын салиха Саха Республикатын культуратын туйгуна Амгаяна. Амгаяна на катаре хореограф Кулаковский атна народтор догордохуларын джетин ихинден улеллир Айлуна этнофольклорный ансамбл салаятчета спортивный бальный үнкүлер тренердере айы кыхатын ихинден улеллир сандал народный ансамбл педагога Василий Старостин Мегун. Пожалуйста. Алексей Старостин Антонеги, Керен Бильби Полохтак, Пудрин Бихека, Аспут, Ики Сезона, Эми, Анна, Жегусова на Катаре Сюрдех, Чагалкай, Олус и Чугей, Инкюдери Белехтевтере, Антон Юлилеринен, Каен Сатамакалар, Кинер, Хомою, Хентор Автора, Антон Белиген, Василий Эйехам, Гаяна, Тювесте, Джона Негитен, Эльбаре, Кютевит, Эленевит, Салгутон. Хангата хуах, хангалартан матан олорор, жүллүр сибага беребит. Бахалыста. Василий Амгаяна, браво. Это... у Василия в первом, во втором сезоне, получается, в танцах, да? Была тоже первая свободная программа, тоже очень сильная. Там был индийский, по-моему, танец. Северный? Да, индийский танец, да? Прям мощный, мощный танец. И сейчас он тебе... не изменяет, он таким же мощным испанским пасодоблем вышел. И, ну, это пара, которая мне очень импонирует. То есть я их прекрасно понимаю, что они делают, какие движения делают.
что они хотели показать, что они показали. Молодцы, ребят. Поздравляю вас с дебютом. Испания вытерек, кистан барахерит. Вот, бара-бара калявит. Кюшки кидим мыла Испания, дека. Вот тут кестер, он и билер. Бамгаяналах Василий Сюрдян белемнен миттере. Он баратыгар серьезно сыгналлара барата кестер таңастарыгар, музыкаларыгар, драматургияларыгар, камсаналларыгар барытыгар петнестяктик сыгнаспыттара, сыгналлара кестер. Он нам Гаяна Василий отай тукутын тюхеримак. Иди көрдік. Барани. Молодецтер. Бүгі бұл Саха Күрдері ұрынна хейтіндері кампанияны көтірі үнкілі бірек бүтін сағалық бүтін нені ұйта бұл оңырып бүтті, опрос оңырып бүтті. Тұққа опрос оңырып бүтті, оны тұбы күрәйтшілердің ұйтан тұрады ақ бүтті. Кеме көрек құтын бағарағыды үнкілі бірек көденінің үгіз кейі амғаяны дейді. Тогда я только о том, амгаяна толба таланнах, где он на том звезда ТикТока влади, где, хэп он на том Ариен жил путеран амгаяна гораздо такой давок крахе были хвинди вите, оле он тобой корячилер бутер бу тон тухте то сюрприз пор влади амгаяна гад или бедная калем бу аджакайдах сюдаан учугай умкюну белхтетте, а на том Василий. Тәнді бүкінәне еға ағадды. Бұйыл тұқты мәйдер соқ болықтыра дентін әрінәбіт. Әрінәбіт, күстәғі үліған көндіріңгін үші байдық салғырын әбіті болыр. Үші бай болады. Бұл зорро темата де. Де Владимир әпетін күрді бұрыс, та Испания бұтыр тәнінді бітті. Бұл зорро кенеті арты Кэтрин Зетта-Джонсон, Антонио Бандерас де. Ну, человек рядом не стояли. Энди Гитер, Амгаяна, Анна Василий. Ол курдук. Бу манна сюдаан тетим нахун кюди. Бу манна, вася, эхи болла ана манна канан курен. Все-таки бу үнкүлүүгүт бүттеди, үнкүлүүргүтігер Амгаяна нар образтах үнкүлүүкүннады. Тоға детарга кихи бу кахаллажан репетициялырди, онтан сына тақсамбаран образкин бедаққына эстен қалаған. Бұл маннатын хен ортатын деке уже әстебедің күп-күрітік көхінне. Хәп, еті бастатынан. Еккейінен болағына үнкілі үджанғын, амғаяна, бәйін әккен қаңын ұттан чүстудір боланды. Ол күрдік күскін сәнеғын распределайды қыннады. Сағылаңын бұл қамсанығы бұл маннық қайыбын, қағалығын манны сыңнанавын ден үші байды кәніндегі олық әстен хоға. Онна қаз бидді сырғайы репетицияға сүз бірағын образтағын күлі құтындады. Отчоғына олық әстен құтсуға. Төйтергі бейді төйді ол сүз бірағын өлі сөйті репетицияла әпетін ең сынаға тағыз тақ бұдына. Сен бір долғую, атыңыр ағын, де ол барыта жаян бейді сүз бірағын бұдын оныр бірағын қалын Алысы чүгей, әйті құрдық бұйықа Амғаяна, оны Василий Старыстену. Мақтал болу.